Es war denklich knapp, aber ich hab's überlebt, gell? So grad noch. Jetzt nimmer. Nimmer die da. Und jetzt muss ich mal wieder dieses weiße Team finden. Das hab ich bisher noch nicht gefunden. Sag mal, was ist denn da los? Man muss aber sagen, das weiße Team ist nicht besonders freundlich, gell? Die könnten mir ein bissel entgegenkommen. Das kann man doch erwarten, oder? Sag mal. Es ist mal wieder zu ruhig, gell? Zu ruhig für meinen Geschmack. Ja, was ist denn das? Open Air. Wer pfeift? Was? Der erste Level. Was tu ich da? Oh, da ist es zu. Harrison, there's a hall off the second floor that should take you to a security station. Get there and you can get the sentry guns back online. That should make things a little easier. Jetzt muss ich zur Security Station und die automatische Abwehr aktivieren. Ja gut. Ich probier's mal, gell? Vielleicht hab ich Glück. Auf dem Second Floor. Wahrscheinlich meint die den zweiten Level. Schon, oder? Oh Gott. Bloß nicht runnerfallen. Sonst hau ich mir wieder das Hirn ein. Ja, da schau her. Ich würd mal sagen, schaut aus wie eine Lagerhalle, oder? Ja, pass auf, ein Schloss. Das haben wir gleich. Das. Der geübte Handwerker kann das. Ich würd mal sagen, die Sache läuft wieder. Das Erste. Schau, das da. Da haben wir eine Tür schon, aber die versperrt. Was tu ich jetzt? Was? Jetzt muss ich wahrscheinlich da uffie, ha? Oh Gott. Ein Marine kommt da nicht uffie. Zumindest nicht ein Marine so wie ich. Da muss ich improvisieren. Ja, was ist denn das da? Munition. Weg das. Eine kleine Jump'n'Run-Anlage. Die gehört dazu. Ein PDA. Dr. Schäfer, den kenn ich nicht. Kenne keinen Dr. Schäfer. Der ist mir fremd. Und jetzt haben wir da was zum Aktivieren, ha? Ein Kran. Was für ein Kran? Oh Gott. So mal. Welchen ist da? Ach, da hinten schon. Ein Kran. Jetzt hab ich doch Luft da noch. Bleibt draußen. Ich kauf nix. Typisch, oder? Die Saubuam. Schau mal. Der muss rumkriechen. Und der Kran da hinten rammt mir scheinbar den Weg frei, ha? Schau mal. Unerwarteter Besuch. Wie schaut's denn aus? Ah, das war's schon. Na gut. Dann schleichen wir weiter. Ja, sag mal. Das ist eine Gemeinheit, ha? Von vorn und hinten. I think I can override that door for you. Just give me a few seconds. Was sagt die? In ein paar Sekunden. Okay, wie schickt die? In ein paar Sekunden bin ich tot. Aufgefressen und ausgeschissen. Vorsicht! Feind in Anmarsch. Moment, bin fort. Freunde, tut mir leid, aber ich hab Termine. Napalm, sehr gut. Napalm am Morgen vertreibt Kummer und Sorgen. Das kennen wir doch. Was hab ich da? Security Station, ganz gut. Ja, und jetzt? Da hab ich irgendwas aktiviert, gell? An Rick, ja gut. Geht nix an. Ich bin der Frosty, nicht der Rick. Ah, warte mal. Die automatische Abwehr. Ja gut, Baby, die Sach läuft. Jetzt muss ich wieder zum Rendezvous gehen. Bin schon ein bissel verspätet. So mal. Ich hör's von alle Seiten. Ja, das ist doch ein Loch schon. Das war allerdings davor noch nicht, oder? Oder täusch ich mich? Vorsicht, Buam. Man weiß ja nie, gell? Ja, warte mal. Da war das sofort schon. Und da unten? Ah, da ist zu. Ja, was für eine Gemeinheit. Das heißt, ich muss wieder ein Jump and Run hinlegen. Ein ehemaliger Jump and Run Profi. Harrison? On the way downstairs. So, mal, jetzt Traumtänzer. Ja, Baby, jetzt hab ich die automatische Abwehr aktiviert, gell? Wo muss ich hin? Wahrscheinlich ganz oben. Na gut. Ja, was haben wir denn da? To your left. Oh Gott, das haben wir eingesperrt. Hurry. Ja gut, geht nimmer. Wie schaut denn da hinten aus? Ich mein, ich muss da zum Rendezvous, gell? Bin eh schon spät dran. Ja, und jetzt? Was sagt der? Hacken. Na gut. Dann mal e bissel hacken, gell? Sag einmal. Da is e stockfinster. Wer stört? Oh Gott. Alter, mach zu. Ja gut, Freunde, ich bin fort. Ich hab so plötzlich e bissel eilig. Harrison! I can't override the door. Look for another way out of there. Hurry! Hurry! Wart einmal, Baby. In der Ruhe liegt die Kraft, gell?